Êca nizanim a navê kayê çi bûk ji xwe lê me. Yadê min çi bêriya te kirî xwakê. Lîla xwa minê û las qurbanê keçê tilkuyê lê. Çavê Yadê Xwedê hatim mala femînîsta û Xwedê moralê min sifir e. Çima ez qurban? Yadê apê te Evdilîla min ji malê qewrand. Kê? Min ji malê qewran ji malê. Ez ser vê derê ew keçika min heyî keçika min î 27 salî tedî feqîrê qismetê wê dernediket. Min jî digot yanî van feqîrê ji bo çi qismetê wê dernakeve tedî ew keçika Nûrê heye ew ya dirayfîşek. Tedî ew ya ser çavkê wê a qiska tedî devê wê goşê tirşkekê jê derdikeve. Îca her ro her ro ro her ro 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 gel mara wa taksiyek. Taksiyek gerîb xerîb. Plaqa Mûşê plaqa Wanê. Min got yanî vana ji ku tê? Bi navê vê keçikê bikînî li xwe kirî û xwe avêtî ser Instagramê. Heylal min re berê heylal min qirikê tu bi rast bêjî. Erê erê îja dedî min got keçika min de tu jî ji xwe xwe bavê ser Instagramê. Îda îja keçik tirsiya keçik bavê xwe birê xwe tirsiya tirsiya wî îja va keçika ji bo çi di mal de ma dedî çend sal berê partî hat got. Erê got go heqlerî Min got heqlerî çî xwa min? Got yanî qadin heqlerî. Min got qadin heqlerî çî xwa min? Got yanî heqê jina. Heqê jina çî ji bo Xwedê ma welleh jin nemane nemane mala me xera bikin xwa min ê. Min got ê. Got yanî tu nikarî êdî qelen bixwazî, got qelen ne li gorî heqê jina yî, got dijî însaniyetê yî. Min got xwa min qey te qafê xwe xwariye. Min got yanî ev keçika min min got ev keçika min wek xezalekê ser çavê ha wek nanê tenûrê nav piyê wê ha çar bi hoz min got 75 kîlo wek çêleka Holandî yanî min du sala şîr daye ez ê çawa bê qelem vê tiştê got na got ebeden yanî ev tişt ne pêkan Îca ana ev qelem wê wilo bikin law. Keçê law heşt keçikê me hene. Ebdiller got min got her perana deyn bik ji cîrana me ev keçik dan em ê pera li wa vegerîn. Ê. Îca ana rajin qelemê çi xweliyê li serê xwe kin law. Ya keçê çi xwelî li serê min hat ez te bibêjim. Ez çû cem Ebdilîla. Min got Ebdilîla hal mesele werê partî dibê êdî qelem tune yî. Îja Evdilîla xwe perçe kir. Yanî çênabe. Îja li gund kesî yek kesî qelen nexwast bes Evdilîla xwest. Îja Erê bisa bisa na na çavî bixwe Xwedê te em hevdik hevdik. Li gund kesekî neda bes kesekî nego em qelen dixwazin bes Evdilîla xwest. Îja keçikê belaş hebe kî yar bike pera keçika bîne? Îja keçika me di mal dima. 27 salî ha du salê bijî nezewice ew ê tiştiyê me bibîne nema dihere. Min got yanî keçika min de tu ji xwe bikînikê xwe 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 ba Xwedê mezin e heta xizmetê te. Îja Xwedê keçik bavê xwe bira xwe Ev Instagramê ne eva golo wilo digirin eva eva ana em lê dinerin wilo digirin xwe ah wilo dikin. Ew e. Êdî wer tedî berê ne werê bû ha. Wele ez û Evdilîla bi xwe hê me nîşaneyê şevdir got merheba û heta şeva ewil jî tedî destê me bi destê hevdû nebû. Û tedî yanî me ji hevdû hez kir tedî. Tedî me ji hevdû hez kir şansê me hebû. Êdî ne werê xam. Êdî xelk dibêje em ê her tiştê hevdû bibînin û em ê werê bibin. Tedî dibêje bira qe sürprîz tune. Dem got keçika xwe bavê ser Instagramê got na wele ez newê. Min got keçika min xwe bavê xwe birê xwe birê xwe gişa blok bike û xwe bavê ser Instagramê. Min got bavê xwe birê xwe apê xwe gişa blok bike û bîkînîtiya xwe xwe bi xwe bavê. Benê blok çî keça min? Blok yanî te dî tu di ser çavê tu dî tu digiri ser çavê wa te dî wê derê blok yanî Ji bo kes kesî nebînê. Merewan siktir dikilê tu dî dibêjî ez naxwazim. Lê lê belkî ji bo roz keçikê xwe nabînim keçê. Wî li min re belê te bibê keçika tiştê nayê bira xwe bavê xwe birê xwe. Bira bavê xwe birê xwe bloq bike bira qete bloq neke. Keçê law, keçê law maskarim bwa, keçê maskarim bwa, ev porê em spî kirin, ma ne qîza mala Wesîla ha cem mi bê ê. Ê. Go Şero, go keçika te xwe xistî ev telîfona ha û lêvê xwe ahwilo ba dayî xwe kil û neynik kirî xurxurk û murmurkê vê dinyayê giş bi xwe ve kirî û di nav me de sê wî giş. Wî li min re benê. Rabûn got ev çi hewar e, ev çi qîwaweylê, wê wê. Ev navê got mewlo tu de te dî tu zanê law, Xwedê li vê mehelê got ez dibê şero kanî diçikê. Îca min got law ca min ê rûnê ez qurbana serê we bim law. Xwe çi pê nayê, çi pê nayê hinekî tu jî serê xwe yanî qafê xwe veke ma qey em ê te dî em li gundan e, em ne gundî ne, em ne gundî ne çox şikir. Yanî bisa ez ter mesela xwe bivêjim mesela xwe bivêjim. Erê çi bû lê? Keçikê bîkînîkê xwe me jê bîkînîkekî kiriyekî xweşikekî foqlan. Û keçikê xwe avê ser Instagramê û te dî hîn du roj derbas nebû got ter xwezgîniyê wê hat û min jî kêf kir min got min got ev keçik di mal de nema û min got stiyê me de nema û te dî qismetê wê derket oh kêfa min hat vana hat. Vana hatin malbatek ji malbatek ji Qersê bû. Tedî vana rûniş me qehwe da hevdû me rûn tedî me sohbet kir filan bêvan tedî em kêfa sibhê bûn ha. Erê erê. O min dî Evdilîla go wele go hûn çi kes in go hûn me ji ku nas dikin. Ê. Mêrik go em we nas nakin. Ê. Go lawkê me keçika we li ser Instagramê dîtiye. Min got na çû. Ebdulîlah got weh got çawa ya got wî dî derxist. Bîkîn. Û te dî wek tu wek tu beroşek ava kelanî bi ser serê min bijîne. Weyla sahbê dişter bijîn. Weyla ولا لاقيمة وسر استقامة ديتيا دبي بابي تدش عداني تو إجا عبدالله سور بو زر بو كتشك دا اوغو اب كتشك جمرنا لازم اوغو جاوي جينا لازم وتدي عبدالله حتكم يعني از بيريا ويدك أبدي دمه موينة ديتي توينة دي أفدمه توينة ديتي دمه دمه تلفنا خوش جمر مناك واو ويلي ايش تشكي جرليخ لاو فيبر بيتشي جرليخ خودي از نزانم از ترسم بلكي يجي خلي تبه واو خوام بخودي زي انا بين جنته حمد كاش بابي خليخ بلام بين جنكا قرآن انا دي دقا زي جنته بخوام تتك زبان فرطان بشبي لاو ور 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 جم خوام ور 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 اي قلب قال لك من تبخوت زاني از قاسي كيف مش كاركترا تبتي جغيني دنجي تاني خوش او جي جبرجو وقتا قوم وقتا مستاني تديت هجا قال لك حجه كرم جو بس كاذب دمدو مبچك لي سرتا تشكرم مبچك مهبديتني تديتن تبخوات قال لك تديدو دعوة ما في جنيت كي قال لك تدعوة چل جنات كي كات چ تخوازي ام بكين كوي دك هيجا وكلو خواهی من بدا دو خونا میره کی وی باشتر با مشخور مشخور دای دو جناه يعني ام مشخور تدي كمان تشيز هيجا تشتن هن برام تخوت اسبيروز بايا تجي بكم لسر البوم تاني نه ستراني نششتي اره سپاس چند ستراني تجي هن شخوا او تيد ام سترانك جي هي انانا از دبينم استرانها ريفولوشنريه يعني وقتها تلاقي جهدار دكي قالت شتنه دي مثلا قلت بحث دكي استاشتي انه جنك تمي بكاري هندر بگریدایه تاشتي تيكا فرابيني راكا سولا مبينه دورات تبينانا نبلا هندر جوره ب وازي هرم درفا اره جمر بيش تشاوات افستران. Çîrokek te nivîsandiye bi te çêbûye yan tu bi xwe Tell me. Ev tedî ev ruhê serhildêr di hemî jinan de heye. Mesela her kes li zaroktiya xwe bifikirin hemî jin ew ê wer bîra we ji bo çi birê min firaxa naşo ji bo çi ez dişo. Yanî ev tiştekî pir xwezayî normal yani tu tu însanekî tu li însanê de dinere tu dibê ji bo çi em ne wek hev in yanî ji bo çi ew ji min qedirtir e ji min qîmettir e tu vî tiştî dipirsi. Tabî civak hêdî hêdî mere hûr dike. Tu zanî wexta mere mezin dibi mere êdî dibû wek civakê. Ê min hingî ez her ku mezin bûm ez ji civakê dûr ketim ji vî aliyî. Û tevî ez çûm zanîngehê jî min li wê derê ez tev nav femînîsta bûm filan bêvan û wê derê min pirtûk mirtûkê femînîstê jî xwend femînîzmê jî xwend min lê nerî ev mesele ne meseleya tenê Kurdayê min got qey bes li mala me yê bes li derdora me yê li her derê yê li her derê cîhanê we re yê Selma James heye nivîskareke Îngilîz e û ew li ser mesela pirtûkek nivîsandî di pirtûkê de dibêje karê tedî karê malê bê berdêla. Mesela hesab kirine, karê malê hesab kirine heke berdêla wê heba, heke di nav ekonomiyê de, di nav sîstemê de berdêla wê heba, ew ê çiqas ba tu sîstem nikar vî tiştî rake. Sal 12 meh û 24 saeta bê tatîl navber tune tu dikarî ez îro dayiktiyê nakim. Ez îro xwarinê çû nakim. Her roj. Û heqê vî tiştî jî nayê dayîn. Û mala te jî tune yî, mala mêrê te yî, mala bavê te yî. Tu bi mêrê xwe şer dikî dibê bicem her mala bavê xwe. Tu bi işte tu di her mala bavê xwe dibê keçikam her mala mêrê xwe û tu ferq dike mala te tune yî. Bîndriya YouTubeê de wê program jî daxin û diriya Instagramê jî hûn kan van informationa hemî belav bikin. Ka yala. Yê nam xerabî hela vê ka vê çê dibi gerek mere işte hormona wê çi kes ana hanika. Derî lê ket Allah. Bukek hat ser serê min weytim pir hat Derî lê ket lawikek hat ser serê min Weytim pir hat Hêviye tu zû zû neçe çayekê li ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Hêviye tu zû zû neçe çayekê li ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Te got çi? Karê te heye? Ah, ah, li min e. Ah, ah, li min e. Şokê, ka were ji te re stranekê bêjim. Derî lê ket, lawikek hat, pir rûnenişt, derhal derket. Derî lê ket, lawikek hat, pir rûnenişt, derhal derket. Derhal derket. Derhal derket. Derhal derket. Derhal derket. Tabenik akustik bu stranê Wow. din.